Ja Hardi Murulais räägib meile Ida-Viru maakonna visioonist, et see on see osa, milleni me poliitikute debattis ei jõudnudki, et kõik rääkisid nagu sammudest ja kiiretest sammudest, et kuhu me läheme, ehk Hardi räägib. Et aeg jookseb seal, mikrofon siin, klikker, kui saadad pilte näidata, ole hea. Jah, aitäh. Et tere ka minu poolt, head ettevõtjad ja Narva inimesed ja Ida-Viru inimesed. Et enne kui ma ettekande juurde lähen, et äkki me teemegi üks lühikese variandi, et palun tõstke käed üles, et kes igapäevaselt tegutsevad või elavad Ida-Virumaal. No ikkagi enamus. Väga hea. Et meil peaks siis olema see ühine visioon, kes teavad, mis on Ida-Virumaa ühine arenguvisioon. Käed püsti palun. Jah, siis me saame tõdeda, et meil seda ühist visiooni ei ole. Eelkõige on see loomulikult selle visiooni koostajate, kaas arvatud siis siinkõnele ja läbikukkumine, aga pisut ma sellest räägin ja mõtleme, et kuidas see visioon võiks meil ühiseks muutuda ja kuidas meid aidata sellel raskel ülemineku teel. Nii. Aga meie maakonna arenguvisioon on väga lihtne, et me tahame oma majandust ümber korraldada, millest on väga palju juba räägitud. Samamoodi me edasi ei saa, see ei ole lihtsalt võimalik. Me peame olemasolevaid kokkulepitud reegleid ja muid trende arvestama ja selle järgi oma plaane seadma ja käituma. Ja me sooviksime seda teha nii, et me oleme Eestis, noh nüüd selle mitte... Juba öeldud, et mitte väga hea sõne on see rohepööre, aga me tahame olla selle Eesti vedajad. Ja kui keegi nii-öelda kergitab kulm, et mis mõttes, et Ida-Viru on nagu siin pruunimajanduse Eesti vedaja või mis iganes, siis tegelikult reaalsus ongi see, et ega meil ei ole teist valikut. Me peame oma majanduse suutma ümber korraldada, et kui ühe korra on sellised regulatsioonid, et meil põlevkivisektorit üldse ei ole, siis ikkagi elu säiliks. Ja jällegi, meie visioon ei ole suunatud selleks, et me nüüd aastal X paneme põlevkivisektori kinni, vaid meie visioon on suunatud selleks, et 35. aastaks meil on uus majandus põlevkivisektori kõrval üles ehitatud. Aga natukene sellest rohepöördest, et siin juba jällegi öeldi, et see rohepööre sõna on nagu ebaõnnestunud. Aga tegelikult algselt pole ju nii olnud, et tegelikult Euroopa komisjon, ja kui välja sellega tuli Euroopa Liidu roheline kokkulepe, ehk European Green Deal, et seal selgelt rõhutati, et see on tegemist Euroopa uue majanduskasvustrateegiaga. Keskes kogu rohepöördel või rohelisel kokkuleppel on inimeste heaolu, et neil oleksid head sissetulekud, et elukeskkond oleks puhas. Ja et meie nii-öelda see elukeskkond või... See elu, mida me täna Euroopa Liidus elame, et see ei muutuks drastiliselt. Aga millegi pärast on nii, et mida lähemale me nagu Euroopast tuleme siis Eestile, kogu aeg asja läheb keerulisemaks. Et kui me Euroopa komissioni Eesti esinduse kodulehel vaatame, siis siin hakatakse juba rääkima sellest elurikkusest ja kliimaneutraalsusest, mis läheb tunduvalt keerulisemaks. Ja kui me jõuame veel riigikantselei rohepöörde sõnastikule juurde, siis seal ma ise lugesin läbi, et, no, et kui ma loen selle pika lause läbi, et ma ei saa aru, mis asi see on. Ja kui inimesed aru ei saa, mis asi see on, siis üldjuhul nad ka seda ei toeta. Seega, meie Ida-Virus võiksime omavahel kokku leppida. Meie jaoks rohepööre on majanduskasvustrateegia, milles keskmes on inimeste heaolu. Nii nagu ütles nüüd juba kahjuks enam Euroopa komissionis mitte tegev asepresident Franz Timmermans, et kui inimeste selle ülemineku käigus ja pöörde käigus inimeste heaolu halveneb, siis see on läbikukkumine, see ei ole mingi üleminek, rääkima tõiglast üleminekust. Seega võtame aluseks selle, et meie teeme rohepööret selleks, et oma majanduskeskkonda mitmekesistada ja inimeste heaolu parandada, mitte et see alla läheks. Kuidas me selle jõudsime, oli see, et me arutasime 2021. aasta kevadel, et mis siin nagu juhtuma hakkab, et kahel teljel, et mis juhtub kliimapoliitikaga ja kuidas areneb tehnoloogia ja me leidsime, et kõige tõenäolisem on see, et see kliimapoliitika ikkagi karmistub ja meil oli õigus, et peale selle tuli ju see eesmärk 55 ja loodame, et ka tehnoloogia tõesti areneb, et kõik need uhked tehnoloogilised lahendused, millest on väga palju räägitud nagu vesinik ja energia salvestamine ja kõik ja
ikkagi ka aitavad sellele meie vajalikule pöördele kaasa. Ja loomulikult, kui me tahame sellist suurt pööret teha, siis seda on võimalik teha ainult kolme sektori koostöös. Avalik sektor peab tagama nii-öelda hea keskkonna, võimalikult soodsad toetusvõimalused. Ettevõtjad saavad tulla oma ideedega ja oma ettevõtlikusega ja teadus- haridusasutused peavad siis aitama ettevõtjaid nende kõike uute asjade elluviimisel. Et see on kõige tähtsam, et ilma teaduspõhise lähenemiseta, ilma tugevalt haridusse teadusse panustamata ei ole see pööre võimalik. Nii. Ma loodan, et klikker siiski hakkab käia edasi liikuma. Jah, aga siin juba läkski mõned kiired ära, aga selleks pöördeks on vaja ettevõtlike ja teotahtelisi inimesi. Aga teatavasti üleüldiselt meil inimestega on üsna halvasti, meil inimesi on jäänud väga palju vähemaks ja see trend on jätkuv ja trend on süvenev, et selleks ajaks, kui meil see rohepööre peaks tehtud olema, võib-olla meil on väga vähe inimesi alles jäänud. Ja ega need inimesi kuskilt juurde teki, et meie rahvastiku nii-öelda struktuurne seis on selline, et noh, lihtsalt öeldes meil ei ole neid noori inimesi, kes lapsi sünnitaksid. Ja ainus võimalus, et neid nii-öelda aktiivseid ettevõtlik inimesi saada, on lisaks nendel olemasolevatele, on meelitada siia ka teisi, kes tahaksid selles suures ja huvitavas pöördes kaasa mängida. Ja õigest üleminekust ja kavandamist Ivan juba rääkis, et ma lihtsalt tahan öelda seda, et selle õiglase ülemineku toetusfondi kavandamine oli ilmselt kõige parem võib-olla kaasamine üleüldse nagu Euroopa Liidu erinevate struktuurfondidega, sest tõesti nii palju nagu neid kaasamisüritusi, kui nii küsitusin välja, et ma arvan, et ükski varasem fond ei saa öelda, et sihtpiirkonna elanikest pea 10% vastast küsitusele, eks ju, et mille alusel ka me siis üritasime teha. Aga loomulikult on alati ka arenguruumi, et mis ma siin mõned punasega välja tõin, jah, et see koostöövõime ja ikkagi see venimine, et ettevõtjatele me rääkisime tõesti 2 aastat, siin on juba välja töödud, aga tulime jälle kokku seminarile, kohe tulevad. Läks 1,5 aastat mööda, teeme jälle seminari, kohe tulevad. Et nüüd nad lõpuks on tõesti kohal ja see tulemuslikkus loodame ka, et paraneb. Aga kui rääkida, et mis on nagu eesmärgid on, et siis nagu ma ütlesin, et meie keskmis on inimene ja kui me 2020 veebruarikuus omavalitsuste liidu üldkogul seda arutasime, et siis võtsime endale nagu minimaalsed eesmärgid, et mis meie jaoks oleks üleminek ja mis oleks siis mitte üleminek enam rääkima tõiglast, vaid altminek, on see, et meil ikkagi kui inimesi jääb vähemaks väga drastiliselt maakonnas, kui meie tööhõive väheneb, kui põlevkivisektor täiesti ära kaob juba kiiresti, kui meie SKT alla läheb ja meie keskmine palk muutub veel kehvemaks, kui ta täna on. Ja loomulikult kõik need numbrid tuleks nii-öelda indekseerida inflatsiooniga, aga meil on läinud siiski nii, et see tööhõive pole kuhugi väga alla läinud, aga samas vaadates nagu Eesti trendi, siis me oleme ikkagi nagu pigem kaotanud. Kui me räägime keskmist palgast, mis iga ühte puudutab, siis tegelikus on see, et nende mõne aastatega, kui see üleminek peaks olema käinud, on see vahe meie ja Eesti keskmise palgaga läinud suuremaks. Et kui ta varem oli, et oli nii-öelda 80% oli meie keskmine palk Eesti keskmisest, siis nüüd ta on 78%. Ainukene, kes on suutnud Eesti keskmise isegi Tallinn Harju palkadega sammu pidada, on põlevkivisektor. Et siis saate aru, et kui me täna võtaksime põlevkivisektori Ida-Viru majandusest ära, siis see olukord oleks ka väga kurb. Ja SKT osas, ehk mis näitab selleks, et kui jõukas meie maakond on, on olukord ka väga kehva, et jah, absoluut arvudes pole nagu hullu, kas samamoodi kui vaadata, mis on toimunud vahepeal mujal Eestis, siis me absoluudis oleme ikkagi oluliselt vaesemaks jäänud. Ja täna vaadates 2021. aasta andmeid, siis me oleme SKT alusel inimese kohta tagantpoolt 3. maakond. Hiiumas tagapool.
Ja noh, nüüd on nagu mõtlemise koht ka see, et kui me paneme samamoodi põlevkiviga edasi ja oleme Eestis nagu taga vaesuselt nii-öelda kolmas maakond, et kas on siis nagu hea või? Ei ole, meil on nii ehk naa seda muutust ja täiendavat impulssi vaja. Me võime vaielda selle üle, et kas 340 miljonit midagi muudab või mitte, aga selge on see, et meil on seda muutust vaja. Ja kui Vannil oli siin väga ilus roheline kaart, et need ülemineku piirkond kõik rohelised, ohoho, kõik läheb hästi, siis minul on üks punane kaart. Et meie osaleme ühes Horizon 2020 teadusprojektis, mis siis nii-öelda analüüsib neid ülemineku võimalusi. Ja siin on selle kaardi peal on toodud siis selline sotsiaalmajanduslikud riskid. Ja sõltumata sellest, et noh, meie head partnerid Viini ülikoolis tegid vist selle kaardi ja nad võtsid aluseks kogu Eesti, siis me oleme ikkagi üsna tumepunane, et need riskid on väga-väga suured. Ja kui me võtame veel panna nii-öelda siia ainult Ida-Virumaa, siis me oleksime noh, sama tume, kui on meie head partnerid siin Kreekas, Lääne-Makedoonias või Prantsus või seal Poolas Silesias. Ja tegelikult resumee oli ka seal see, et okei, siin Kesk-Euroopas, kus enamus neid suuri söepiirkondi on, kus üleminek peaks toimuma nagu Silesia ja Rheinland ja kõik sellised, et seal võib lühiajalist tekkida väga suured nagu probleemid, kui 200 000 inimest jääb tööta või midagi taolist, aga need on niivõrd Euroopa südames ja neil on niivõrd head võimalused majandusarenguks, et no seal suures plaanis ei juhtu midagi, aga sellised piirkonnad nagu siin on see väga tume all Lääne-Makedoonia ja ka Ida-Virumaa, et nende jaoks ikkagi see üleminek saab olema noh, tohutult raske, sellepärast, et ei ole neid nii-öelda faktoreid, mis seda üleminekat kuidagi soodustaksid. Me oleme väga-väga keerulises olukorras. Ja kokkuvõtvalt siis veel kord, et kui me räägime rohepöördest, ütleme, et see on meie uus majanduskasvu strateegia. Püüame sellega nii-öelda niimoodi arvestada, et mille keskmes on inimene ja üleminekut ei ole, kui meie nii-öelda inimeste heaolu halveneb. Aga kui me oleme küll siin väga võime entusiastlikud olla, et siin siis reaalselt selle rohepöörde edukaks elluviimiseks nagu selliseks toetustest ja julgest pealakamist ei piisa, et tegelikult meil on nimet vaja, kui me tõesti tahame seda reaalselt teha. Seda selleks on nimet vaja. Ja seetõttu mina nagu väga tänasel ka ärikonverentsil ettevõtlusena tahaksin väärtustada iga ettevõtjat. Et ma ütlen, et iga ettevõtja, kes tuleb oma segevust Ida-Virumaal alustada või laiendada, noh, talle tuleks juba lille kimbuga vastu minna ja soe käepilgistus, et ta on juba kangelane. Ja iga investeering, vahet ei ole kui suur või väike ta on igal juhul parem kui see ära jääv investeering. Sest siin oli vahepeal küsimus, et kus nad õiglase ülemineku rahad on ja mis siis saab, kui nad ei jõuagi kohale. Õige vastus on, mitte midagi ei saa. Siis nad jäävadki sinna, kus iganes nad praegu on. Et kahjuks see nii on, et jah, et rahaprotsenti teenib ikkagi see, kes on rahaomanik. Jah, mitte meie. Aga tänan tähelepanu eest. Aitäh, ja jõudu jaksu ettevõtjatele. Ma olen natuke nõutu, et ma lootsin, et ilus tuleviku visioon, aga mina sain teada ikka seda, et inimesi on vähe ja need, kes on needki vaesed ja üleminek on raske ja ma tean, kas on siin mingi ilus pildike aastast 2040, et kas Ida-Virum on siis tööstus või pigem mets, kus elavad loomad ja kasvavad seened? Aga see ongi nüüd see nii-öelda vastandumine, et mina väidan see, et kui on kaasaegne tööstus, siis seal ongi ilus mets, kus kasvavad seened ja loomad. Nii nagu täna tegelikult meil maakonnas on sõltumata sellest, et tõesti need põlevkivi kaevandamise armid on kosmosest näha nagu karjäärid ja tuhamäed ja poolkoksimäed, aga tegelikult meil on maakonnas nii palju seda puhast loodust ja kõike muud ka, et üks ei välista teist ja ei ole mõtet tõesti vastanduda, et nii nagu on, et rohepööre tähendab põlevkivisektori kinnipanemist ja tööstusarendamine tähendab midagi halba elukeskkonnal, et kaasaegses maailmas ei ole võimalik arendada sellist tööstust, mis tapaks nagu ümbritseva elukeskkonna ja oleks inimestele ebameeldiv. Et nad peavad kõrvuti eksisteerima ja mul on hea meel, et võrrelduna nagu paljude teiste Eestimaa nii-öelda maakondade või piirkondadega Ida-Virus tõesti me oleme sellega arjunud, et kui räägitakse ükskõik hull idee on selleks siis tuumajaam või biotoodete tehas, eks ju,
arutame, mõtleme, mis sellest on piirkonnale kasu, palju seal töökohti luuakse, mis muid asju, mitte see, et mõtleme kohe, et ei, mitte mingil tingimusel, et mulle meeldib see, ma ei tea, vaade ja mis iganes, et see on meie tänane tegelikult selline väga oluline müügiargument ettevõtjatele, et me oleme nõus sellest arutama, et mitte me ei ütle kohe, et ei, te tulete siin mingi oma suurt tehast ehitama, et minge kuhugi mujale. Et see on väga tähtis, et see säiliks, et me ei kapselduks endasse, et oleme avatud, et ükskõik, kes tuleb, teeme midagi, no teeme, arutame. Aitäh, Hardi, sa oskasid oma aja ilusti täis rääkida, me peame nüüd hakkama lõunalend sättima.